Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto Dimasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله الذي وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 26 tarík Cawwal, 1445. Aziya Mer 5 tarík, 2024. Onar mottún házir óiyi, emarjensi házir ówa foijjé, koum hár woktor mazé furaibó de yián dahá zar de, basibó de yián dahá no zar. Añí onoráre foila cúrut 30 Junor cómmonde onoráre yad gorái diyum. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Onoráre 2012 Junor 3 taríkor mazé challenge dil de, challenge hín fura gorí diya Borma government adde Moge miliyaré. Mane, tóile onorár tablig ola bái ain, zin mas kuçe fán kuçi kuçiyaré, onoráre muúntu daháiyaré pec goríyaré, onoráre gairot diyé, lekin onorátte gairot no aiyé. Fura Rohingya koum, Arkainna koum, honíkottí gairot no aiyé. Gairot no aiyé giya, zomir mori giyé goi, gulamir mazé añára bondó ói giyé goi. Añárar gairot zinda nor. Tóile aziya 2012 Junor 3 tarík olloti lagatar añáráre marat, haçat, dórat, bandat, háza felat, marat asé añáráre, lekin añára dáiballa toiyar así, mukabela goríballa toiyar nái. Lekin añára ekzonoré ekzone zeén bafe, Rohingyare Rohingya zendilla gorí zulum gorí fare, endilla zulum goríballa toiyar así. Lekin Mog Borma loi lorai goríballa toiyar nái. Zin añárar asoli ducmon. Kiyá hoilé añárar gairot fissá zar, mumikká no zar. Tóile aziya Mer 5 tarík ónor baade ar asé de hodin, bana 28 din. Junor 3 tarík aite 28 din asé. Onora ze ze durot asó, ziyanot asó, 33 decor mazé ekzon táile ekzone de onora 30 Junore yad goríyaré nizor uore zulum óiye de yián, nizor uore crime óiye de yián, nizor Rohingyare genocide goijjé de yián, Rohingyar nosol ba nosolore hótom goríballa tara plan loi de yián ore yad goríyaré onorar gaar modé roke roke lobor fuáñre fuáñre onorar fuáñre sala foribó, noóile onorar nosol ba nosol Arkanor zominot tái faribó de, zai faribó de endilla honó rasta no táibo. Mane, onora aziya son Folostin olare 70 bosór baade tara zominor modé abar bul tuli felaiyé de, tarar zomin tara loi felibálla. Kiyá hoilé, tara tiya duniyar modé takot óiye, tara elomdar óiye, tara ehón duniyare siner, duniyar loi deal gorí zaner, etolla aziya Folostin ola zalem ókkolore hondilla gorí saza der, tuáñra dehór. Kiyá hoilé, zodi din ibá 30 Jun zodi onora yad no rakó de óile, onora kánno furai giyé goi de, onorare onora fora felaiyé de, ene bode. Tóile añí ehón takariror mouzur modé añí foóñsir goi. Onora bekkúne fúniyaré no foóñsir de foóñsai diba, no zaner de tarare zanai diba. Mane kiyá hoilé iín añí adde tuáñgi gagar hók no, 40 lake 40 lakor hók. Mane ze, tóile añí onorare yián hoiyum de aziya, óito fare ibá ek part, dusra part lamit fare, onora part ibá fúniyaré dusra part loi intezar goríba. Tóile añí onorare hoiyum de añárar siyasotdan ókkol, siyasotdan ókkol aziya foijjonto tarar honó koumore pegam diyé de nái, honó Uggwá route line, route map dedde héndilla kissú nái. Illa macá Allah, uggwá manúic Suleiman sáb. Híba aiyaré koumoré ettefak edde ettehádor dawot diyé, koumottú ki gorá foribó, no foribó, keén goillé keén óibo de, ín bekkún buzái diyé. Híbar hár alfazor mazé darade Arkan, darade Ruáingga dahá giyé, lekin híyar baade yó híbaré, híbaye zibá plan diyé, planoré dhil goríballa manúic íba honnúa tiyai. Plan íba loi muúmikká salaibálla, solibálla, Ruáinggare ettefak edde ettehádot aniyaré, Ruáinggare uggwá hátarar mazé tíya goráiballa. Íba honnúa Suleiman sáb laimmé de né, ki ar uggwá honíkka laimmé de né, ki tará siyasotdanor bútore ettefak óiye né, ki ónne. Onora híyanor uore onora zor diba buli acá gorír. Añárar zedún siyasotdan asé, ín bekkúnottún yián gorá foribó, kiyán hoilé Arkan furaitó giyé goi, ekkána gorí baki asé de yíano furai zaibó buli añí acá gorír. Kiyán hoilé añáráre basoiya honíkka nái, bekkún maroiya asé de. Añára añáráre yó marir, añára añáráre yó zulum gorír. Etolla añáráre basoiya nái, maroiya asé de. Etolla onora zin Yurop, Amerika siyasotdan ókkol, alem ulama ókkol, elomdar ókkol, onora zin asó, onoráre añí yián hoiyúm de. Onora bekkún okto ibár modde suneri okto. Duniyai háli Mog edde Borma larái gorér, dherama gorér né, Ruáingga hótom gorér né, zobin ki Mogore gosái dedde né, honnán gorér de yián aijjó honíkka buzí nofarór. Kiyán hoilé, ítara duniyai bekkúnlla iri di félai, Arkan bekkúnlla iri di félai. Tará tana cúkur bútore fana loi félai. Mane, tóile Ruáingga musolman zin asé Arkanot, ín dui cóoror bútore goli giyé goi, Mondu edde Busidongor mazé. Tóile añí ekkána gorí fissá zaiyaré onoráre hoiyúm. Onora bekkúne fora félai de yíanoré añí yad gorái dibálla saidde. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ene de. Tóile onora buzí farór, aziya Arkanottún añáráre háli goríballa duñradde, loradde, hótom goredde, militeri hókumot aiccé loti. Tóile ere bútore Natla fara. Natla fara mani Bangladecór Mog, Indiyar Mog, Tibbotor Mog, Nepalor Mog aní aníyaré añárar zomin ókkol hári hári loi loiyaré, hítararé di diyaré fara boá goradde, hoóñtte loti añáttu zendilla yad asé, onorattú endilla yad asé. En no? Onora zodi no foro dóile, yad raikkó dóile, añáráre keéngorí maraiyé, báiyoré, báiyoré diyaré mara faiyé de. Añáráre ukata, sekretari, attuari, mu falana, dosana, ín di diyaré añáráre tará bandáiye. Ene? Tóile onora bekkúne buzó de ere bútottún. Aziya zin Arkanor mazé Borma gormentor militerit goille, fulicot goille, hono hono dipartmentor mazé, zedún dipartment asé, bekkúnor mazé Mog ókkol asé héçe bútore. Ruáingga asé né hono? Ruáingga nái. Kiyá? Ruáinggare hótom goríballa bakaida especial Mog loiyaré Borma gorment loi plan banaiya Ruáingga hótom gora foredde zomin yíanottún. 2012 mazé ziba Tobolig ola bái endilla háidde íba yó odode Borma gormente hára baiyé de. Mogore dóri ainde hoilé bandí loi sasai loi endilla aré. Mogor Mog de hín Arkanor zominor hókdar, añára Suemong sábe interview dide ere 30 million añára Mog edde Ruáingga así hoiyé. 30 million hontú aiccé íba? Noóile añára 5 million óile tará 10 million óibo, dur óibo de na. Tóile aró hontú aiccé? Aró in Tibbotor, Nepalor, Bangladecor, Indiar, endilla Mog. Tóile hái híinoré añárar zomin hári hári loiyaré di félaiye de, añára kissú gorí no fari. Kiyá? Takot tar, dhuáño tar, hátiyar tar, bekkún tar. Añára kanunot gilé yó no fai. Kanun banaiyé de añáráre hótom goríballa banaiyé de íba. Tóile añárar midiya ola ókkol, Ehón aññí eçé añárar midiya ola gole boccílam de eçé hoóidde, Bormar kanunor bútotti añára hók faiyum hoibá. Tóile aññí nam noloir. Híba loyar foijjé Bormar modé, loyar foijjé de tolla híba hotá yián hoiyé de. Mogor híbattún aró dhoóñr dhoóñr loyar ókkol eçé mayus ói giyói, fáñsi giyói de yián híba hoiyé de no fare. Híbaye midiya saladde ki Bormar ofadaror modé, ki Rohingyar ofadarir modé, ki ARSAr ofadarir modé híbaye hoi no fare. Bormar kanunoré endilla gorí banaiyé de, tuñí zeçá hoddé zaiba zo. Rohingya fañsá de. Rohingyalla héçe honó hók nái. Héçe bútore Bormar kanun loi tuáñra keéngorí hók loiba? No faribá. Tóile 2012 Junor 3 taríkor baade aññí tokorilor modé ek zainní de, 200 250 parti tónor baade yó ar uggúa parti koumoré tulíballa hoóilam, íba uiththíl, íba Al Yakin. Mane, tóile aññí ehón onoráre yián zanaiyum de, Mok hoó de íba añárar ofadar no, Borma government hoó de íba añárar ofadar no. Ehón fura Bormar modé Borma government dóre hótom goríballa Borma dó sáñt diyaré. Onorá buzíballa hoóidde. Borma military government, Min Aung Hlaing government hótom goríballa Borma dó sáñt diyaré military government ore hótom goríballa. Sar kiyá hoilé, ziín Borma buli hoór, Borma yó ér bútore cánti nái. Borma yó ocánti. Mane, 137 koum ocántit de ocántit, Borma yó ocántit. Éçe bútore Moge Arkan kobza goijjé de né ki kobza gorádde? Saiyó onorá buzé fán gorí hoóidde. Héçe bútore añárar kissú manúic ére part kélar, ducmoni kélar, ducmoni no bazi ól, onorá ducmoni no kélaiyaré. Moge zodi baáror Mogoddú aníyaré eçe zaga di faijjé óile tuñí Arkanor musolman inoré kiyá tuáñra part kélor, ducmoni kélor, eé? Kené? Ói ite ARSAre fosón goijjé, óite ARSAre fosón goijjé, óite Islami Mahazore fosón goijjé. Híyanor moksód en no de ki te Rohingyar bútottú niyoli giyé ento no falla. Onorá part no kélaiyaré, keéngorí ehón Arkanor bútore asé de 5-6 lak, íinoré zinda rakíba de, basaiba de, híyanor modé onorá aiyó na. One, onorá yíanot ailé Natla fara ziín asé, Natla Mog ziín asé. Híinoré dua Moge loizaiyaré taráre dua ki der? Sahara der. Kiyá? Ítararé héngorí ainné de, hakikotor modé Moge ainné de no, Borma government e aníyaré Mogor hotá mainníl de. Ín onoráttu foórai giyói de hotá ín yad goráidde. Ín Borma government or dhuáñr bole Rohingyar zomin hári loiliyaré, Rohingyar zominor modé tararé fara búa goráiye de, Rohingyar farar dháke fara búa goráiye de. Ín Borma government or bole. Tóile aziya añárar ze manúiccín Arkanor zominor modé asé, hítara hon hálotot asé fán lage? Mane, Cumang sábe boyan diyé, íballa intezar gorér manúic. Ehón bekkún Cumang sábor zu sairiyé, yián óibo de hoóñtte. Boyan diyaré giyé goi, híyanor uore zodi practically ham no goille, híyan ói aibo no hono? No aibo ze. Héndilla añárar siyasotdan ókkol oinno honíkka aijjó boyan no de. Boyan dibálla añí taráre hoiyí, Parisalanot guli guli bekkúnore hoiyí, onorá ettefak or modé aiyó, onorá ettefak goró gái. Ki onorá siyasotdan, añí to hádem na. Añí Háfez Solimullah hádem hoiyí de, ói dinor hádem hoiyí de, aijjó hádem hoiyí de, hailló hádem táikkum de. Mane, tóile onorá zin siyasotdan buli hoi, koumoré zominot loi zaibálla Yurop, Amerikar modé duñródde onorá asón. Yar yu DC sáb ódi loiyaré. Zedún añárar siyasotdan asé, bekkúnor uggúa platform or modé añára taráre saibálla sair. Ekkán tebel or modé saibálla sair, ziyánor dara fura koumor bútore uggúa takot aibó. Mane, ziyánor dara añára morileyó cánti óiyum, ziyánor dara añára zinda táileyó cánti táikkum. Híyan añára, añárar siyasotdan ókkolor bútore, elómdaror bútore, alem ulama ókkolor bútore añára híyan sair. Tóile añí onoráre yián hoiyum de, Aziya onora rasta zibá loiyón, íbar modé Ruáingga basibó né ki fúrai zaibói? Ehón eddúr foijjonto zani de, Bangladecór kemot de juan ókkol zaiyaré militarir modé ki ór? Hissadar boner. Mogor fuañri hissadar boner. Kiyólla bonodde tuáñra hon ettefakor uore bonodde tarálla? Kiyólla zoódde tuáñra eçe hátiyar loibálla bana? Hátiyar de diyan loibálla? One? Tóile hátiyar iín ki tuáñrar gaar uzu maribá de? Ki tuáñrare oinno mikká maitto dibo de? Tóile Borma governmente ze planning loiyé 1948 loti, 1948 loti 1961, bilkúl tará kiyát aigiyé goi, Ruáinggare hótom goríbo de yíanot aigiyé goi tará kuwara. 1948, 1961. 1948 or modé tará kanun banaiyé, duniyare elan goijjé, Ruáingga eçiyar orijinal bacinda buli hoiyaré, 1961 ot Ruáinggare hótom goríbolla kanun banaiyé, 82 kanun, zedún kanun bana foijjé bekkún banaiyé. Banaiyaré Ruáinggare hótom goríbolla plan di kisim kisim tará plan ókkol gorí goríyaré Ruáinggare hótom goríbolla rasta ókkol goijjé. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, onorá ki nobuzó né? Zibá bailla asó, zailla asó, murailla asó, tuñí yó de hoi faro de, añáráre Borma governmente hótom goríbolla Mogore muntu diyaré, Mogor áte añáráre maraiyé, tará nize yó maijjé. Híyar baade añára Mogor sáñt kiyólla didde? Borma governmentor sáñt kiyólla didde? Mojbur óde añárattú kissú nái, mal saman nái. Mal saman no zuro kiyá? RSO yó Ruáinggar nam modé foicá loiti loiti tará, ze tará loiyé tará milionar boni giyé goi. Mane, Ayub commander, Ayube Ruáinggalla honó ham goríbo de endilla no. Mane, tóile Ayube saman asé de híin uddúa Ruáinggar hók modé estemal óibolla no dibo. Hé? Kiyá hoilé Ayubore estemal goré de na. Ayub ehón ar zonor átor holom boni giyé goi. Ayubore zikká icára goré, zendilla gorí leká foré, endilla gorí leké de Ayubor áte. Mane, tóile Arkan Salvation Army. Arkan Salvation Army hoó de íba, añí goto tokorilor modé hoiyí, 42 founder asé. 42 founderor modé íbar duwá founder átor modé kobza ói giyé goi. Ar baki 40 zon tará át tuli felaiyé íntun. Ki át kiyá tuille? Íba banaille koumor wafadarir modé. Tará zati foicá loi, mehénnotor foicá loi, kúnor foicá loi. Íba banaille kiyólla? Ruáinggar faidalla. Héçe zettór modé íba estemal ói giyé goi, ítara aste aste át tuli felaiyé. Kiyá? Abul Kalam Háidori íbare kúb goríyaré, Ataullah loi miliyaré, íbare zati estemal goríbolla zettót kucíc goijjé, óitara fissá lami giyé goi. Tóile Yazin Giros Kualar híin gá guwaibolla raikké de híin eçe ar honíkkottú fusár loibolla dó nai de, eddúr himmot. Tuáñra Arkan Salvation Armyre hoikká loi zaibolla sodde, híyan fusár loibolla dó nai. Tóile zettót fusár loibolla dó nai, éçe bútore onora zedún manúic Arkan Salvation Armyre help goijjó, modot goijjó, sáñt diyó, onoráre hoiddé. Onora bekkúne ki Ataullattún, ki Moloi Mustak sáfottún, tuáñra honódin yián endilla goillé keén óibo de, héndilla honó kiyé mocwara di faijjíla? No faro. Kiyá no faro de? Ite icca motabek ham gorér de. Mane, tóile onora yián zanon, in Alikinor maincóre hoiddé, Alikinor manúic, zine añáre galali gorór, Allaye tuáñrare hedayet gorouk. Malaysiattú ezzone galali goijjé. Héte zin gorér, te tar zí loi zin goijjé, tar maa loi zin goijjé, tar bóinain loi zin goijjé, hín te goijjé de, hín te háziri di felaiyé. Héndilla Abdul Hamid bóle Jidda táke, Fadonsor bóle. Zedún misá hotá hoiyé, Héte yián hísab diyé dé, héte uggúa nazayes aulad de yiánor ki di felaiyé, hísab di felaiyé. Kiyá nazayes bafor fuainde hoi fare dé hotá. Hé dé misá hotá. Hoçé añí naijjol sur goijjílam. Órar nazayesor fua. Modarasar modde zorrabor balu borabor uddú bodnam nái diba, añí Háfez Solimor íba. Zorrabor bodnam nái diba, añí Háfez Solim. Héçe hattí bóle thiañ loiyé, eén goijjé, óra. Añár thiañ háiye dé asé dé, añí honó thiañ no hái. Añár thiañ háiye dé asé dé. Ar tui zodi bafor fua óiyo dóile, tui eçé asós, añí eçé así, e boc goi zai, sai dé. Tui statement ki dehá sai? Abdul Hamid hoódde, tará hoódde. Tóile edún misá hotá. Endilla fok korái. Há? Ar zone hoódde, Ataullah hoódde har fua tui hoi faros? Óra Ataullah har fua, añí hoi no fari né, Gulam Córifor fuare. Logor lobari zate miccarite. Gulam Córif hoódde íba, kene Fukkule, kene Mondu, kene óre. Ruáingaré loi dalali cúru goijjé dé íba Gulam Córifor boile cúrut. Ruáingaré loi dalali cúru goijjé dé Pakistanot far gorar buli hoiyaré. Sidún maiyafuaindor izzot loi kélaiyé. Íba ar Gulam Córif. Hétare hoódde Gulam Córif. Hé maincór fuari ete Ataullah hoódde íba. Hare laror? Biodata ziín asé Háfez Solimor din, original din asé dé. Banaiyaré no hoibo, misá hotá no hoibo, Háfez Solim hoódde íba. Ere laror kiyólla? Háfez Solime Ataullare sáñt dibálla ek torof boyan dil diba Háfez Solimullah. Aró honó beça asó? Há? Aró honó beça asó né? Kiyá hoilé, wokto loiyaré íba añárattú laibo de tolla dilam de boyan íba. Noóile no ditam. Mane, tóile e zagar modde ete zaiyaré, zettór modde tanacuk maijjé, 16 modde, 2016t. Ó Rohingya ókkol buzíballa hoiddin. Manúic dorbodor ói giyé, só háttán anctúan fara. Borma government aní loncar marer, eén gorer, dórer, marer, háçer. Suke no deké? Ó Rohingya ókkol, suke deikké né? Deikké to? Yar baade fura Arkanor modde war goríballa, ítara plan program hone diye? Rasta íba hone diye taré Ataullare? Há? Fura 57 country, Musolman country re elanor sáte hoiyé de, ite Borma governmentor agent en hoiyé. Yar baade aziya Ataulla nize kúde sabut de de, ói, añí Borma government loi milaiya en hoiyé de. Mane? Tóile ín tuáñrar demagot no aiyé, tuáñra bana Háfez Solimore galali goró, galali goró, galali goródde yián de tuáñrar nizor foriso dódde. Tui nazayesor fua, tor maye tore zena gorí loiyé de, tor baf táinor baade yó tore zena gorí ar te tor maye feçot loiyé de, yiánor sabut dódde tui. Galali moksod yián. Noóile galali kiyólla goríba, tuáñrar baf honno honno asé, aiyó boiyó gái, tebolot boiyó gái. Háfez Solim ek hozar dawot diyé de, aiyó tebolot boiyó gái. Mane, tóile yar baade Ataullaye Arkan Salvation Armyr mazé zedún fuain aiccé, fuain zedún niyoli giyé goi, 6-7 házar fuain yián ehón zin Borma government loi miler goi. Arkan Salvation Armyr supporter, mane, hár decór mazé homi giyé goi. Kiyólla homi de? Ataullaye zulum goijjé de hoiyé de añí. Arkan Salvation Armyre zulum gorí honno Ataulla. Arkan Salvation Armyr uore oñl tulí honno Ataulla. En hoiyé de. Ére bútore Háfez Solimore galali gorí tuáñra norom gorí faribá? Faribá né? No faribá kiyá? Misá hotá dom nái de tolla. Há, hók hotá hoi aiyó, Háfez Solimolla norom goríballa rasta ektiyar gorí faronne soké. Hók hotá loi aforibó mogor. Tóile añí onoráre yián hoitó saiyum de. Onorá ehón añárattún borfur mukabela gorá foribó de októr mazé. Ehón tuáñra Háfez Solimore galali gorí, uitare galali gorí, misá hotá hoi, onorá ojut rakí faribá. Suhbate sale tura sale kunam, suhbate tale tura tale kunam. Enne ze, uggwá Farsi cér foijjí de añí. Zodi onorá bála maincór suhbotot boicco de óile bála hotá cíkko, bála ham cíkko. Bura maincór suhbotot boicco de óile bura cíkko, bura hotá hoiyó, bura galali. Iya, Ataulla, íte foidaici bura. Héte fudaici naforman. Ete misá hotá Allar loi wada goijjé de, naformanir mazé dua goijjé de. Allah híinor sáza de diye taré. Tái moribar somot de kolma de nosib no óibo, Mogor fuar kiyá? Kintu cóhid de no óibo de no óibo. Hono aleme fotowa dito asé? Cóhid ói faribo na? Kiyá? Borma gorment loi milaiya de talla. Ane? Tóile onora zine galali gorí are, Háfez Solimore norok goittó sór. Fariba? No fariba. Onorare añí yián hoiyum de. Onora Ataullaye kempor mazé uggúa maiyafua 2 mac uddá no raké uçái. Íba tor maa óito giya, íba tor bóin óito giya, íba tor zi óito giya, íba tor báni óito giya, íba tor bázzi óito giya. Ór najayez háramir fuain ókkol. Tuáñra zin Ataullare firista banaiyaré hoóde, giya modé hoóde, hóborot hoóde, hoóde giya hoóde, átiye di gile hoóde, átiye mu fira fela hoóde, fiddiyaré zagói. Óra jonge Bodoror mazé dó híndilla de asé, Allar de asé, giya nú aiyé, híta laiccé de ni? Hé? Ín ki hoóde tuáñra? Midiya ola ókkol. Zedún beimani gorí are koumore divide goró. Midiya ola ókkol. Zin Ataullar part asé, ín Ataullar part or mazé tuler. Zin ARSUr part asé, tará ARSUr part or mazé tuler. Kiyá ingiya gorór? Koumore basaibálla só na. Añára fura koum tíya zon zon zalem o, zon zon mozlum o. Tuáñra zalem yó gorór, mozlum o bonor. Kiyá ingiya gorór? Hé? Yá tuáñra ICC kuthor mamala hín fottu fara ói zaibo goi de. Kiyólla? Borma government e hoibo de Moge maijje de, Moge hoibo de Borma government e maijje de. Sabut honi gorai no fare kiyá? Mogor fuañre Ruáingga tiyat, Borma government or fuañre Ruáingga tiyat. Fariba de honnán? Ek hodó no fariba. Tóile tolla, onora ín no goríyaré, onora ín no goríyaré, onora meherbani goríyaré, hondilla goille solution ot foóñsiba de, hondilla goille Ruáinggare basai fariba de, hondilla goille zominot zai fariba de. Híyan amar daiyo na? Hé? Ataullai guná goijjé de ki buzí zaibo niki? Fara felibo niki? No ze. Tuáñra zin ehón Arkan Salvation Armyr giros kualor. Sole so tin nobi aile, duwaiye hái falla, uggwaiye no hái falla, tuáñra no hái falla de. Arkan Salvation Armyre founder diye de manúic aró 40 zon asé. Ítara no kiyá mater? Arkan Salvation Army hoóde íba borbador mazé giyé goi, híba dalal boni giyé goi, híba Ruáinggar katel boni giyé goi, hétalla. Mane? En no de? Maulana Fazlul Kobir. Arkan Salvation Armyr namor mazé, kemor mazé zin joraim goijjé. Ataullattú hóbor nai? Há? Zalemor sáyar tole boile zalem boni zai fore. Mane, Ataulla, hétar bái zibá Pakistanor mazé zonom sáza ói giyé goi, hétare aní Bormar mazé Ruáinggar uore sordari edde mabbori goríbolla aní eri diyé de no? Pakistanor mazé sáza, kiyamot foijjonto sáza diyé de bái híba. Héte boro uggwá mujrim. Te ete wafadari lagiyé niki lagiyé Ataulla? Tuáñra tiyan buzá no foribo? Há? Mane, Ataullaye Khaled ezzonore baade hono fuaindor muúntu aite giya no der. Khalede Ataullar dalali gorer, Ataullar wafadar boinne, hétalla te sára ar uggwá honibore mumikká aito no der. Ar tuáñra zin Saudi Arab, Malaysia, America, zin tuáñra Arkan Salvation wafadar kualor. Saudi Arabor mazé age hodún aiccé supporter, ehón hodún ei, tuáñra nize tin buzá loice. Hodún hodún manúic, hondilla hondilla dilor sáte Arkan Salvation Armyre muhábbot goitté de. Héndilla manúic Arkan Salvation Armyr namot dóli no farer ehón. Kiyá? Ítarar bútore imandari no deké za, beimani deké de, fokkarai deké de. Tóile onora ére bútore Háfez Solimore galali gorer de kiyólla gorer de onora? Há? Ehón okto ibá onorattún zin golot goijjó, Arkan háli goraiyó, Arkan háli goraiyé de hone? Ataullaye. Borma governmentor plan, Ataullar sáñt, añí goto to goríle to hoi hotá yián. Borma governmente plan banai de duriyar, lekin sáñt dibar logó manúic no fa, kiyá Ruáingga sáñt lage ruwa. Zen niki Bangladece zero pointor mazé war goraiyé, har handot di goraiyé, ARSUr handot di goraiyé. ARSA re hótom goríbolla haré Mondu diya garai diyé, ARSO re diya garai diyé, ARSO r hándar mazé guli rakí, ARSA re guli salaiyé. Toi yá yó Arkan háli goríbolla, Ruáingare refuji banaibálla. Guli hoçé raikké, Arkan Salvation Army r hándar rakí, kiyá? Tottú de kissú nai, tor bafor din no baade átiyar kissú nai uçá. Ataiyare hoidde añí. Tottú tor bafor din no baade, Ruáingar maiyafuaindor izzot luçibálla baade, hátiyar íba baade, ar tottú honó hátiyar nai. Ruáinga koume foicá di din tui Ruáinga koumor hók mazé ki no goros, hóros no goros. Etolla Allaye tore ín zolil goríbo, zolilor mazé tore Allaye endilla mout goríbo de, ze mout Allah, Allaye kolma do nosib no goríbo tore Allaye. Kiyá? Tui Ruáinga maiyafuaindor izzot loi kélaiyé de, nobi boinno de uçá tui. Há? Hóde, ete bole sual gore de, hóde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam or hóde Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ezer fua no de ne? Begairotor fua begairot. Há? E mujremor fua mujrem. Hóde Muhammod sallallahu alaihi wasallam, hóde tui uggúa gulaimar fua, naformanor fua, dalalor fua uçá tui. Há? Héen gorí gorí maiyafuain fol ói giyé goi de kemor mazé. Fol, fol. Sári felaiyé de maiyafuain, fol ói giyé de, endilla cúndoijja maiyafua. More kiyólla saijjé de, híba nizoré buzái no fare de. Fol ói giyé de maiyafuain asé, só onora kemor mazé lob faiba. Tóile maiyafuain fol ói giyé goi. Hé tar zenar uore bordac gorí no fare ar. Uggúa maiyafuare 2 mac, 3 mac, 6 mac, bicitte raikké dibar, 6 mac raikké de bole de. Ó najaiz, ora tui de zena goitte giyé de na re. Há? Ruáinga maiyafuaindor izzot loi kélaite giyé de na tui? Há? Tui uggúa zena kor. Hé tare support goredde bole, eçé hodún e Háfez Solimore galali goredde. Tor maare lagai disi na uçá, tor boin lagai de, tor zi lagai disi na tare. Ó najayezor fua najayez. Há? Gulan Corifor history, abar Háfez Solimor tui sóllor de uçá. Gulan Corif hodiba kene fukkule, kene fosingule, kene bondor doine, kene bondor, héndilla accíl ibari manúc. Lawarisor dóilla. Mane, tóile ehón to Ruáinga furai zaibo goi. Añí ibá part 2 mazé hoidde hotá. Añár tokorir ín part 1, part 2, yar age zin laimmin. Zedún channel ola asó, eçé channel ola ARSAr kissú bák ói giyé goi, ARSOr kissú bák ói giyé goi, Ruáingar channel nai eçé. Tóile onora ze zendi faro entún, ín onora YouTube ot, social media t, Facebook ot onora sáro. Koume zani feluk. Mane clip duribo, Facebook ot duribo, hár zagar modde onora tuli di fariba, onorar ejazot asé. Mane, tóile yé ataiya ete de asé, zedún fuain Arkan Salvation Army tini óli giyé goi, hín ehón hoçé? Hín de fuain zan diba lagile fuain hín. Arkan Salvation Army mazé fuain zine sát diyaré army boinnil, military bonibálla gil, fuain hín niyoli giyé din kiyólla? Ítara hoódde eçé kissú nai. Híne dedde, híne report bekkún híne dedde. Iriya tara hoçé, tara Borma government loi mili giyé goi. Te ehón añárattún, onorattún yián buza foredde. Ehón Ruáinga ho part or mazé hissá óiye, onora hoi faro? Onora Ruáinga hodin ehón fañs part or mazé bák ói giyé goi. Fañs part or mazé bák ói giyé goi. Sóiya. Foila lombor, ARSO Mog loiyaré mille en hoi tara elan goijjé de diyór. Híyar baade ARSO ttú kissú fuain niyoli giyé goi. Híin ó Mog loiyaré mille goi. Sóiya. Kiyá, ítara rasta íba faiyé de, ítara loi mille goi. Tóile ARSA. ARSAr fuain Borma government or mazé goille goi, zin ARSA ttú niyoli giyé de fuain asíl. Hoçé goille de, Borma government or mazé goli giyé goi. Híyar baade ARSA yó Borma government loiyaré ki gorí felaiyé? Agree gorí felaiyé. ARSA to aijja goijjé de no, wakaloti. Mane, tóile añára dunúra hottí ki boni giyé goi, dhal boni giyé goi añára. ARSO goillé 94 mazé yá, Borma government añárar handor mazé guli rakiyaré salaiyé de. Tóile Ataullaré añí yián hoiyum de. Tui de Bormar modde asós, goillós, maror. Ekkán na thala fala tuli di faijjós. Tui noni hoili de. Ei, botolor mazé gastel boriyaré maro. Óra begairot, tore koume zedún thiañ diyé, gastel bori maribálla dille ni tore? Hé? Hínne tui hoóli de, hotá hín no faraibó. Toré saport goré de tará. Ze tará tor namor mazé misá hotá hoór, hé taráttu faraibó de. Zin hákikot Ruáingar azadi tuáñra añí Háfez Solimor dóil, zedún manúic asé, hínottú óni hottú no faraibó hotá yián. Kiyá no faraibó de? Añárar uore zulum to Borma gormentor adde Mogóttu aró tui bicí gorí felaiyós zulum. Kiyá? Tottú céc biyaram óiye de? Ruáinga maiyafuaindóre zena gorá foré de tottún? Mane, tor biçi fuain eçé félai zaiyére. Mane, tui eçé zaiyére Ruáinga maiyafuaindór uore tor de asé sowari banaibálla. Cúndor cúndor maiyafuain. Hétarar hándan hoçé giyé goi. Hétarar egana gucthí hoçé giyé goi. Hín tolla ducmon no bane? Ó begairot, ducmon hone banaiyé de? Ataulláre hoiddé. Hone banaiyé de ducmon? Ducmon tui banaiyós de. Ataulláre hoiddé. Moloi Mustak sáb, one uggúa córiyi alem. One hoiyón hotá hín. One no moron, aijjó zinda asón. One hoiyón. Pablik dui bák ói giyé goi, fañs bák ói zar goi. Aziya foijjonto yó tuáñra hámuc kiyá? Tuáñrar hákikot ham nái, bana gallán asé de. Galiyaré Ruáinga koume ki no faibó? Assára no faibó. Hákikot ham goillé Ruáinga koumoré assára di faribá de. Mane, añí tui Busidongor mazé diyan ekkán farar mazé zaiyaré gurafira goijjós. Fara hín Moge mariyaré kocíc gorí félai. One, kiyá kiyá goijjé? Tor dara Ruáinga farar uore ki óiye? Kiyá tui héçan sára manúic? Tui fara hín ammá di kiyólla der? Accá, tui hábar deri, luwabar deri. Durutti zaiyaré Hasina beça. Eé? Farar mazé tui sára loiyós, tui céc goijjós, fara hín hótom goraiyós. Eé? Ar zine toré, tor namor uore zine golot solot boyanbazi gorér, hín tor dóil munafek de no bekkún? Mane? Komse kom ar usu híyan óile no gorér wa. Eé? Therak bóriyaré bóli ki, unte hátiyar ainné goi de, tana cúkor modde tará goillé ói de bóle. Ó begairot, endilla endilla misá hotá ókkol tor namor uore. Ze tará boyanbazi gorér. Tor spikar hoçé? Boyanbazi goré de tarár mu bon goijjé na. Eé? Hín goró, hín hoónor baade Borma gormentor adde Mogoré bol dór de no? Tuáñ Ruáinga ókkol zin ehón sair part or mazé, dui part or mazé Mog loi mille, dui part or mazé Borma loi mille. Tóile tuáñra Mogor uzu zibá firaiyaré maitto só, tuáñrare maitto dibo? No dibo, bekala, sotoroc kela. Mane, tóile tolla Arkanor zominor bútore asé de manúic hínoré onora cánti goríballa misá boyan diyaré faribá? No faribá. Tana cúk honnán loiyós de tui, kobza honnán goijjós de. Tor maincé di boyanbazi gorér. Honnán yián? Añí hoi fari de militari tobdil óiye de yián. Mogor fuain suain zin militarir fuain accíle, tará diya, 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 lofalai, tarare ende endilla háli buwa gorí raikké de. Mane, lekin Moge hono Borma gormentor ofadari goribo de no, Borma gormentor sáñt dibo de no. Yián Borma gormente zane. Lekin añárare hótom goríballa Mogore Bormar fuain rakón foros tarattún. Mane, yá Cue Mong sábe zibá 30 miliyon hoiyé, tóile añára 5 miliyon óile Mog 10 miliyon, 15 miliyon. Ar 15 miliyon hondilla aiccé, hín bekkún baáror Mog. Mane, tóile baáror Mog hínoré fura Mogottún lora foribó, Ruáingattún lora foribó hínoré. Kiyá? Hínde Moge bololla ainné de, bol banaiyé de Mogolla. Tuáñra de Ruáingare Ruáingai mari hótom goríyaré Ruáingar komzur boni zor goi diyé na, en no né? Moge baáror Mogoddú aniyaré Mogor bol banaiyé, Ruáingaye Ruáingare mariyaré ki gorí felaiyé, komzur ói giyé goi. Hóde añárare hóde aró siye ducmoni gorér. Laldiyar modde hóde añárare marer goi Mog loi zaiyaré. Edún ín kiyólla héen gorér de tuáñra? Zodi tuáñrar bútore hámuké iman asé de óile, tuáñrar bútore hámuké Ruáingar dorot asé de óile, zomini dorot asé de óile, tuáñra Ruáinga no maro na? Yáde Moge yó tuáñrare maribó de, Borma gormente yó tuáñrare maribó de. Tóile basíbar rasta ki? Basíbar rasta niyala sai. Ó Ataulla, tottú zedún fuain niyoli giyé goi hín, alok alok said loiyaré ódode Borma government loi mili giyé goi tará. Kiyá tará toré dhoiya accíl de zan dibálla? Ruáingar zominor hókolla, Ruáingar izzot basaibálla accíl de. Lekin tor bútore kissú no deké de. Kissú nai, tui uggúa háli dhula, háli badam eri. Bangladecor mazé basor uore uçí ar uwa háli badam, háli badam goré, tui uggúa háli badam. Mane, tóile aziya koumoré eddúr tabair mazé foóñsai diyé de íba, tui Ataullar honíkka no. Mane, tóile tolla ehóno suneri mouka, fura Arkan háli, kissú nai. Tar manúic zine boyanbazi gorér, inore meherbani gorí tui ruki fela. Ruki felai baade hákikat tuáñra zominolla, koumolla, izzotolla, Arkanor zominor hókolla ham goródde óile tuáñra alada party boniyaré, banaiyaré, onora añárar koumor hókor uore ziyánor mazé zikka gorá foré, híkka rai mocuwara loiyaré onora goró. Mane, ibár mazé zin tuáñra ehón loiyó, Borma governmente zodi Arkan eri di zargói de óileyo, ibá ahéri hoijja lagai di zadde tará. Mog loiyaré Ruáingaré loi ahéri hoijja lagai di zadde, zibá kiyamot foijjonto honíkka niyai no faribó. Híyan tuáñrar demagot nai? Hé? Kiyá? Tuáñra Ruáinga no? Tuáñra Arkainna no? Mane, tóile tolla Bangladecottún ehón fuain ókkol zai zaiyaré militarir mazé hissá lor goi, Mogor eçe hissá lor goi. Ó báizor, kiyólla loódde tuáñra? Honnán dehódde tuáñra? Ki dehódde? Hé? Ar goi tuwa, ciyalla, ciyalla. Héte kilip ekkán lamai diyé, hé? Tattí bóle 10,000 fuain asé, Cói Mong sábore nam dóriyaré hétab gorér. Ó napak. Toré tui ofadari no goródde uggúa manúic. Mouka loiyaré faida goríballa, zeb gorom goríballa, kurusi gorom goríballa, hé? Tottí 10,000 fuain asé, hé? Ó deikkó né, ó Ruáinga ókkol. Hétolla hoóidde onora ekconor siyasot no goró, bodolar siyasot no goríyaré, onora hákikot siyasot goríyaré, zodi tuáñr fuaye golot goijjé de óile, tuáñr fuaré yó dahái de yián golot. Tuáñr bafe golot goijjé de óile, tuáñr baforé yó dahái de yián golot. Toi baade tuáñrar ojud rakí faribá de, noóile no faribá. Tóile onora ehón zin gorór, RSO ola ye RSO olla tali baijjar, Arkan Celebration ala, Arkan Celebration ala, ala tali baijjar. Islami mahaz kó diba nam nicán nai. Ruáingare basaibó de hone ya? Ruáinga honnán zaibó de sára loibálla? Hé? E Bormar modé ze Mondu Busidongor modé ya musolman zin asé, hín saiyor mukót, bana saiyot golon baki asé de. Ó Ruáinga ókkol, tuáñra de engori jihad gorór buli hoór, engori mujahedor namor modé giya goijjó, hé? Ó Ataullah, tui dua goijjíli dua. Añára hókkor uore no táile hálak goren hoiyé de, Allaye hálak gorer de yá tore. Mane, Allaye yá tore hálak gorer de, Borma gormentor fuare ekkuare millot diyan elan ói giyé goi. Mane, Borma gormentor tana cugor modé tor manúic golot de niyolot de bekkúne dekér. Tóile duniyai elan goríyore hoiyé de yián yá sabut óilde no? Mane, tóile tolla Ruáingare basaibá lagiyódde né, Ruáingare furaibá lagiyódde toi? Honnán lagiyódde toi? Há? Húde Gulan Córifor fuaindótti niki Arkanolla endilla muhábbot óilde jihadolla? Ar honíkkottí no de? Há? Mane, tuáñra dini báiye ze zulum Ruáingare gorí deháila, óite uwa tor bái, óite uwa dhoóñr buzurgor dóil dari dari eda asé kualor joçe dhoçe. Oçe Busidong zai híya hodún nuksan gorí ailo. Tuáñra Gulan Córifor fuainde kontrakt loiyó de ni mane? Há? Ar honíkkottí kontrakt tari goittó mane no hoór? Há? Ziín hákikot fuain tarare mujahed boniyare aiccíl, faitar boniyare aiccíl, zan dibálla aiccíl, fuain uggúa tarare hozom ói no fare. Zidún alem ókkol tarare zaiyare hissá loil, zidún tui ulama kounsel banaiyós buli hoiyare, ulama kounsel banaiyós buli zidún alem ókkolore ekkattá goríyare koumore duka diyós, aijja inor saza lo tui. Mane, Mogor Ulama Kounsile faisala gorí no fare, faisala hone goijjé? Tar halotte goijjé de. Há? Ar uggwá óito mori giyé de. Tare bóle kúilla hoó. Hácim, Hácim. Hondilla, hondilla zulum ókkol goijjé. Mane, tóile onora zulum goríbar lagi ela de né? Ki mozlumore basaibar lagi ela de? Honnán giyé de? Mane, tóile aziya foila ebbar de Rohingya Arkan háli gorai es tui 2017-ot. Yá hon se hon Arkanor maze asé de manúic ín. Tui ar de tor supporter, tor modotgar zin asé, íne basai fare no sai. Mane, ibade Bormaye sotoróc kelaiyare Rohingyar wujudot no táke fán, yían Rakhine State banaibálla, Rakhine dec banaibálla, ziba tará plan age loiyón, híba kamiyab goríbálla saádde, Shwe Maung sáfor boyanottún hín faa giyé. Mane, híyar baade añí media wala ókkolore hoiyúm de. Ó media wala ókkol, Arkanor tui zendilla Arkainna, aró asé de manúic ín bekkún Arkainna. Tui de mediar boiyare golot solot hóbor lamaiyare koumore fúnor. Hínor ziyán tor uore ekkán biccác accíl, biccác sánore bisi felot de na? Há? Arkan Television Armyr namor maze zetará media salor, añí onoráre hoidde, edún beimani, edún munafiki tuáñrar dara Allaye hédmot loibo? Koum ibáre Allaye hótom gorí felibálla Ataullar dóil manúic uggwáre tuli diye fán lage rattún. Kiyá? Koum ibár bútore hákikot, insaniyot nai, islamiyot nai, musolmaniyot nai. Kiyá hoilé cúdu mukór uore musolman de ibá. Misá hotá hoití ek fuçi no dhora de ibá, koum ibáye no dhora de re. Kuran dóribolla toiyar ói zaibou goi. Héramot gulibálla toiyar ói zaibou goi, zedún son asé bekkún goríbálla toiyar ói zaibou goi. E koum ibáye hoó de re. Añára fásek koumor bútottu ói giyói de añára. Hétolla ín añí Allar lanot, Allar gozob héen hoilam añí. Mane, Allar gozobottí basibálla, Allar lanotottí basibálla, Allar hañsé touba gora fore, Allar hañsé ruju ówa fore. Lekin añárar koume din bodin Allar naformani baade Allaye bordac no gore de, endilla ham baade ar kessú no gore. Mane, kiyá hoilé, Malaysia giyé de tará hon halotot Allaye zane. Lekin tarár gala gali omuk somuk buza za de, e tará ere beci azad óiye fán lage. Lekin zindigi ar hottór uçáin tuáñrar. Hé? Malaysiat di ze gail diyós tui añáre, tor zíyor loi ar tui burai goijjós de yián añí hoi faijjí. Tor zíyore tui iri no dor de yián añí buzi faijjí. Tor maare yó tui iri no dor de yián añí buzi faijjí. Lekin tui hom farar yián de foriso no dos uçá. Añí de saindarar de yián tui hoi aiccós. Tui hom farar, añár biodata de YouTube or maze asé. Mane, tui hom farar yián de foriso no dos. Kiyá? Munafeke, munafeke halata bái wa. Tuáñra de bekkún Ataullar cagirid to, ete de munafek. Etolla to gom manúic uggwá banai no fare, bekkún munafek banai de. Mane, hétolla tuáñra dil munafek ókkol zin asó, hínor dara Allaye hono hédmot no loibo. Misá hotá loiyare zedún manúic mone hoilé te buzurg óite óite kuttub addalo bone de óile, misá hotár uore Allar lanot, lanatullahi alal kadibin. Ói, midiyar modde salot de, ere bútore moulovi sáb asó, mastor sáb asó, bal sáb asó. Onorá hoidde lanatullahi alal kadibin. Tuáñra dec ola midiya no, dec ola midiya ókkole hoibar, Pakistanor midiya ókkole misá hotá hoile yián háribo kiyá, tará de dec boinna asé. Tuáñra de ek sára zominot do nai, tuáñra kiyólla misá hotá hoó de engori? Hé? Ar zonor hañsi hañsi duri de re. Hók hotá hoiyar koumor hókkan dahái do na. Hé? Ar Háfez Solime misá hotá hoi diye ar tuáñra aiyé boiyó gái, sabut goró gái. Ar usuwalaré yó hoidde, Arkan Television Army walaré yó hoidde, Islami Mahaz walaré yó hoidde, aiyó. Honnúa honnúa bafor fua asó boiyó gái. Mane, tuáñra jihador nam diyaré, sipahi nam diyaré, Ruáingaré zulúm goijjó de baade, Ruáingaré dhahaiti goijjó de baade, Ruáingar maiyafuaindóre zena goijjó de baade, arekkán kissú goijjó de nái. Mane, tóile Allaye tuáñrattú ham loibó? Tuáñra zodi hámuke jihador nam loiyaré, hámuke koumor dorot loi zaita bóli, tuáñra koum ekzon nooriyaré furai gilóiyo, Allaye kobul gorí loito, zodi tuáñra mujahidor torika zodi estemal goitta bóli, mujahidor rasta zodi banaita bóli. Lekin tuáñra mujahidor rasta de no bana, dhahaitor rasta, fasekor rasta, zenakuror rasta, W tablet bisibar rasta, híin ena goijjó de ar kissú de no goró Allah. Hé? Har hañsé sahara loibo diya Ruáinga. Etolla hoóidde añí, ehón Ruáingar siyasotdan ókkol muntu aiyó, koumor muntun. Aiyaré koumor ettefak ettehad gorí, endilla uggúa onora rasta bano, zibár modde Ruáingaré basai faribá, zominor modde tuáñra tái faribá, zomin abadul abad tuáñrar óibo. Moge tuáñrare ze plan loiyaré hótom goríballa sar, ó añárar siyasotdan ókkol, añárar alem ulama ókkol, onorar bútore zorrabor iman táile, onora koumore boçaibálla, koumore ettefakot aníballa, koumore sída rasta dahái don. Ehón Moge Arkan kobza goijjé de né, kobza gorádde. Kiyá Borma gobormente date hoóñri dóri mori zargói, Mogor honó uggúa beruddó fartire, hé? Honó uggúa hélaf fartire ete aijjó foijjonto ojudot táito no de. Zon ona sona, Kacang, Kayang, Ciyang, bekkún refuji, Thailandor dhake. Mogor kiyólla engorí, ítara zobin háli gorí dilo, kiyólla gorí dilo? Hámuke eçe kissú asé. Ruáingare niste nabud hótom goríballa héndilla honó plan asé tarattún. Tóile onora yíanore zodi buzí farodde óile, añár siyasotdan ókkolore hoiyúm de. Onora kanun motabek, duniyai lo hísabe, onorattú zendilla gorí dhil gora foré, endilla gorí dhil gorí, koumor muntu aiyaré, koumore ettefak ettehadot loiyaré, onora siyasotdan ókkol zettór modde ekkán platformor modde aibá, ekkán tebilor modde aibá, héttor modde Ruáinga bekkún hud bohud ettefakor modde ai zaibó goi. Mane, añárar zedún hátiyar parti asé, ehón bekkúne nizor bahaduri deháiballa, nize fulic boinne de yían deháiballa, nize faitar boinne de yían deháiballa, kissú Mogor fuañre duñrer, kissú Borma gobormentor fuañre duñrer. Ruáingar fuañre honíkka nái. Mane, Ruáingare basaiballa honíkka nái, illa Allar rahámot baade. Allaye rahámot hámuke goríbo, lekin Ruáingar bútottin Ruáingalla fait goré de endilla manúic niyala foribó. Lekin ehón zin Mogor fuañre mille, Borma gobormentor fuañre mille, hín na morile yó cóhid óibo, ode ode jahannami óibo de, kissú no óibo tara. Kiyá? Ítara arekzonor saharat tore zaiyaré goille hoide talla. Alem ókkolore hoóidde, onora zedún añárar hókkani alem ókkol asó, robbani alem ókkol asó, onora bekkúne fotowa jari gorí aiyón. Mane, tóile ehón Arkanor zominor mazé manúic zin asé hín, ya nafsi, ya nafsi, kiyamotor dinor dóil tara ya nafsi, ya nafsi gorédde, ar kissú nái tarattú. Kiyá? Bekkún saiyot goillé eçé. Niyolibálla honó rasta nái. Mogottú mone hoór thani loi zargói, Borma gobormentottú mone hoór thani loi zargói. Tara nizoré nize honó ekkán zaiyaré, añáráre yó tuáñra thenni nola bano, en hoibálla rasta nái. Kiyá? Añárar zin parti asé, zin Mogor adde, Bormar gobormentor bútore giyé goi. E Ataulláre in hoilam de re. Tui thennin gora maincóre, tui thennin de, hátiyar de, koume tore zendilla gorí saport goijjé, fura Ruáingar tarikor mazé endilla nái. Íba tui fana óiyossá. Kiyá? Tottú mouka óiye, wokto óiye, thaim óiye, hé woktor mazé tor Arkanor mazé foóñsas goi. Tottún fore hále buzí faillám de tui Arkanolla muhábbot goijjós de no. Mane, tui beyadob, tui céñt gorom goríballa giyós de, eçé beyadob, beyadob. Mane, Ruáinga maiyafuaindor uore burai goríballa, tar moza mariballa giyós de, beyadob, beyadob tui eçé. Mane, honó Ruáingare tui wafadari goijjós de yó nái, honó Ruáingalla tui báippot de yó nái. Mane, híinolla héçe bútore aziya Tolla mater de hín, tottún aró zalem no óibo? Hé? Aziya óile hom se hom tore zetará modot gorer, zetará tore support gorer, zetará sáñt der, hétará loi mocuwara gor. Tore de uggúa demag ola manúic nai. Uggúa qualified manúic nai tore de. Kiyá? Tui hono manúic, Abul Kalame, hono alem, hono mastor, hétar boithokor mazé zaito no dito. Bekkún bal ókkol, ailla, zailla, murailla, hín loito de. Kiyólla? Alem óile de sual goribo, mastor óile de sual goribo. Abul Kalamottú sualor juab no aiccé. One, iye bal ókkolore tui yián zimmadar, ete ó uthi giyé goi, añáre zimmadar bana fela yián hoiyaré. Tóile tolla Ruáingar ojut táibo de dahá no zar, Ruáingar foicá ola ókkol, Ruáingar foicá ola ókkolor ziyánot tali baijjé, híyanor mazé foicá de de, oinno mikká foicá no de tará. Kiyá? Itattú nam lage de. Añáre falana bái houk, añáre falana houk, añáre dasana houk, héen hoibálla tattú tali baijjé bálla tali lage de na. Héte Ruáingalla kissú goijjé de no. Te namolla diyé de foicá hín. Hétolla Ruáingar zedún foicá Ataullar din bekkún ki ói giyé, jahannamot giyé goi. One? Kiyá? Hí Ruáingar hók mazé diyé de no. Tar namolla diyé de etolla. Etolla hoidde añí, aziya yó thaim asé, ehón sunor thaim. Onora meherbani gorí, siyasotdan ottí, alem ulama ókkol ottí, mastor ókkol ottí, hafez ókkol ottí, onora zedún akol ola manúic asó, onora bekkún miliyaré Arkanor bútore Ruáingga asé de, hínore zalem ehón houwa añárattún. Zalem ehón fassúa añárattún. Zalem fassúa. Uggúa óiye de Borma government Mog. Duwá óiye goi de, Mog loi mille de, hétaro ode ode Mogor sáti. Tin óiye de, military mille de, híbo ode ode military sáti, sairgúa óiye de, héndilla aha, aha hodún tabbe asé. Zin añáráre kélar, houwa óiye de fassúa. Tóile fassúa ducmonottún ze mozulum Ruáingga asé, hínore keéngorí basaiba há? Eé? Tóile onorattún háles moksus 50 zon ók, 100 zon ók, onorattú uggúa group toiyar gora foribó, fighter toiyar gora foribó. Híba uitar dóil céilla dóil no, hoóde, Cóibong sábor hoóde, añáttu 10,000 fuain asé hoóde. Onora zon hoóde, añára sáñt así. Hoóde céillar fua céilla. Eé? Etolla hoóde Ruáinggare woktan wokto mouka loi sairiyé Ruáingga zalem ókkol, Ruáingga háin ókkol, Ruáingga siyasotdan ókkol kurbanir bokara banaibálla. Yá Ruáingga fura bekkún kurbanir bokara boni giyé goi. Ruáingga honó duniyar modde cánti nai. Mane, Arkanor zobin sára tuáñrar cánti Allaye honódin tuáñrare no dibo. Kiyá? Tuáñra Allar naforman. Ó Ruáingga koum, añára Allar naforman. Añára, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah, añára Allar azabor hókdar boni giyói de tolla. Allaye añárare nacúkuri goijjé de yián Allah. Allar nacúkuri goijjé de yiánor sebok ókkol ín diya. Mane, noóile aziya foijjonto Borma government adde Moge maramari soledde ho bosór óiye, híyar baade na ARSA strong óiye, na RSO strong óiye, ARSA ye Borma government or favour or mazé ham gorer, RSO Mogor favour or mazé ham gorer. Hítalla RSO ttu zedún fuain óile hín Mogor mind loiyaré soler, Arkan Self Administration ttu zedún fuain óile giyé goi, hín Borma government or plan mind loiyaré soler. Tóile tuáñrar mind ar tobdil óibar kissú asé? Nai. Tóile ehón Ruáinggare basaibálla Ruáinggar mind ola, Ruáinggar zomin basaibálla Ruáinggar mind ola, héndilla uggúa tuáñrattún group toiyar gora foribó, party toiyar gora foribó. Añí siyasotdan ókkolore yián rai diyum de. Cóimon sábe boyan di giyé goi, híbare control goríballa, híbare ojudot aníballa. Onora Cóimon sábor dó hoidde añí, one dó muntu aiyaré. Onora bakaida special uggúa awaz don, zibár modde koume himmot loi fare fán, chance loi fare fán, koume ekkena gorí dom loi fare fán. Onora héndilla awaz di aiyón, noóile koum bútore bútore mori zaibo goi. Koum inor sukor faní fusi ar dohoni kena táibo. Onora Allaré yó juab di no faribá, duniyaré yó juab di no faribá. Onora zedún siyasot goijjó, ín bekkún ekkuare hótom ói zaiboi. E Ruáingga ye muntun 100 bosór foijjonto Arkanor nam loi uddó no faribó. Kiyá hoilé, zettór mazé Mogor hókumot boni zaibó goi, tuáñrare boñl banaiyaré loi zailé loi zaibó de, sollúm boñl kélai fare fán. Noóile tuáñrare Bangali hísabe loi zaibó de, Rohingya hísabe tuáñrare Moge honódin Arkanor zominor mazé hók dibó de nái. Hétolla añí onoráre hoiyúm de, onorá bekkún 33cán decór mazé zedún manúic asó, bekkúne onorá sugé dekór, añí Háfez Solime zendilla dekír, héndilla tuáñraó dekór, héndilla onorá bekkúne Ruáingar asól rasta honnán, añára keéngoillé añára basi táikkum de, keéngoillé ujudot aái faijjum de, keéngoillé añárar fáith toiyar táibo de, híyanor mazé onorá e báfa sinta goríyaré, onorá bekkúne ek awase, ek tefak óiyaré, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.